Hello, everyone, and welcome back to Beef Reacts. Today, we're watching Chainsaw Man Episode 3, and the last two episodes have been baller AF. And this episode, I'm kind of into it. So far, like I like Denji as a character, but I'm really vibing with Power a lot. Like, high key. I like the character.民間が手をつけた悪魔を公安が殺すのは業務妨害。普通だったら逮捕されちゃうよ。Oh, come on. パワーちゃんはもうちょっと考えて行動しないといけないね。デンジ君も彼女を制御しないと。え、俺も？パワーちゃんは魔人になる前は血の悪魔だったから血を使った戦いが得意なんだけど、すぐ興奮しちゃうし、デビルハンターには向いてなかったのかな。Hey, whoa, hey. First off, that's a threat. That's a threat and a half right there. Like, come on. Also, the eyes in the show are very pretty. I like the way they draw eyes. But, like, what the fuck? She didn't do anything. She killed it. こいつが殺せって言ったんじゃ。はあ？言ってねえ。よくそんな嘘が言えたもんだな。嘘じゃないわい。言った。この人間が悪魔を殺せと言ったんじゃ。本当じゃ。こわ。はあ？マキマさん、この悪魔嘘つきですぜ。逮捕だ逮捕。嘘なんとか罪で逮捕だてめえ。違う。こいつがやれって言ったんじゃ。悪魔は嘘をつけない。嘘をつくのは人間だけじゃ。なせってねえよ。てめえが証拠だ。バカ。嘘くそ野郎がよ。人間は汚い嘘をつく。わしはやれって言われたんだ。 She doesn't give a fuck. She really does not care about this at all. She's bored of it already, and she wants nothing to do with either one of these fucking idiots. Right now, I think Denji is just... Denji, if you want to touch her boobs, you gotta lie for him. Listen, alright? I'm not saying that because I want him to. I'm saying it because his character motivation right now is touch titties. And I am following through on what his stated desire is. That is what he believes he needs. That's his psychological want. His psychological desire is, I think he just needs to be accepted and loved by somebody of the opposite sex because he's interested in it. And he wants self-acceptance through the appreciation and love of a woman. Or, more realistically, a partner. 足とかなんじゃとかキャラ作りやがってよ。気持ち悪いな。静かにできる？できる。はあ？偉いね、パワーちゃん。正直どっちが足を引っ張ったとかはどうでもいいかな。私は二人の活躍を見たいんだ。私に活躍見せられそう？見せる。Bro, come on now. Not the time. Oh, 胸を揉みたいと思っている場合じゃないかもしれない。Oh, she's going to eat that cat. Yeah, that's... ジュース飲めるなんてよ、俺にとっちゃ夢みたいなことだぜ。だけどこのままヘマ続けたらジュース飲めなくなるどころの話じゃねえぞ。 Fair. だからって嘘つき女と協力なんてできねえけどな。わしが仲良くできるのは猫だけじゃ。人間は嫌いじゃん。人間がわしに何かしたからではない。
悪魔の本能みたいなもんで嫌いなんじゃ。そして悪魔も嫌いじゃ。悪魔がわしの飼ってたニャーコを連れ去ったからな。ニャーコを取り戻す前にわしはマキマに捕まってしまった。もう殺されてるかもしれんが諦めきれん。わしは悪魔からニャーコを取り戻せるなら人間の味方でも何でもしてやる。猫ごときにとうぬには分からぬ感情じゃろうがな。 First off, I had a pet devil and it was awesome. Secondly, this is where you create rapport, Denji. This is where you talk to them. This is where you understand them. This is where you get the idea of what it means to be human after all. Jesus Christ, Denji. エコくったらねえな。俺は胸揉めるっつうことなら何でもできるけどよ。やはり人間とは分かり合えぬの。ああ、でも犬だったらまだわかるかもな。ニャーコを悪魔から取り戻してくれたら胸を揉ませてやると言ったらどうする？ Yes. 悪魔がよ、猫をよ、さらうなんてよ。King! King! Human! King! Yes! We love to see a king after his throne. I am a fan. Yes. なことは許せねえよな。デビルハンターとして許せねえ。そん悪魔、俺がぶっ殺してやるぜ。Dope. It's dope as fuck is what it is. I don't need to be human to get it. I just need to know that it's been got for me to know. Yeah, I know that made no sense. 魔人 But パ fuck. ワーの外出を許可します。17時までには戻ってくるように。一人じゃ外出もできねえのか？おお、ずっとここの中で退屈しとった。It's lame. ニャーコをさらった悪魔の場所は分かっとるんじゃ。問題はウヌしか戦えんことじゃ。わしの姿を見られたらニャーコを盾にされちゃうからね。そうなったら罪じゃ。俺もポチタっつう悪魔飼っててさ、もう撫でることはできねえんだけど、いいんだ。俺のここで生きてるからな。人間は愚かじゃな。あ？そりゃポチタが死んだってことじゃろ。死んだ命は無じゃ。心の中にいるだのなんだのは浅ましい慰めじゃ。ええ、そうだな。Well, I mean, his heart is my heart. That's what he told me. 絶対仲良くなれねえな、こいつ。But if she lets me touch titties, who cares? 米国の件でソ連はタカ派の声が大きくなっている。悪魔を軍事利用しているという噂も聞く。願わくば日本の敵は悪魔だけでありたいものだがな。マキマ君、君にあげた部隊の犬は育っとるかね。期待に応えられそうなのが1匹、面白いのが1匹。面白い。最近拾った子犬です。君の仕事は犬を育て使うことだ。くれぐれも情は入れてくれるなよ。Oh, she's going to say some fuck shit here. デンジは不快なだけで面白くないですよ。Alright, girl, what? Bro, why you gotta be such a dick, alright? Your cock, you could be guiding the cock instead of blocking the cock, but you are blocking the cock hard. And it's like,
I get it. Your mother didn't love you. It's fine. It is what it is. But like, homie, please stop this nonsense. どうしてそんなに期待をするんですか？すべての悪魔は名前を持って生まれてくる。その名前が恐れられているものほど悪魔自身の力も増すという。コーヒーは怖いイメージは全くないから、コーヒーの悪魔がいたら弱いだろうね。でも車の悪魔がいたらどうだろう。タイヤにひかれて死ぬイメージがあるから強いかも。デンジ君はチェンソーの悪魔になれる。面白いと思うけどな。面白いだけで使えないやつですよ。公安は目標や信念がある者だけしかいない。でもあいつはダラダラと生きたいだけだと言っていました。公安にはふさわしくないです。それに悪魔と仲良くなれると思ってる。まだガキなんですよ。ガキ。 Sure. But who's about to touch titties of a fiend and who isn't? Ah. You always look on the bright side of life. And sometimes the bright side of life just means that you are doing the shit that other people wish they were doing. You know what I mean? I don't think anyone knows what I mean, but like, I get it. I know what I mean, and that's what's important here. Oh, she's partying hardy. そこの家じゃ。あそこにニャーコと悪魔がいる。How do you know? You just smell them? はあ。じゃあさっさと行くか。Bro's accidentally gonna kill this cat. 貧血なるからチェーンソーにはなりたくねえな。お？チェーンソー？ああ、俺チェーンソーなれんの。人間の冗談は笑えんな。What? あ？お？どうした？てめえが姿見せたら猫を人質にされんだろ。こんな近くまでついてきちゃダメでしょ。おお、そういう設定じゃったが。設定？言い間違い。じゃ。Is she gonna try to kill you? バカじゃが勘は良かったな。Power, what the fuck? Dick? Oh, she's gonna eat him. 随分と私を待たせたな、血の悪魔よ。逃げたのかと思ったぞ。文句を言うな。わしもやっと外に出られたんじゃ。望み通り人間を連れてきたぞ。コウモリ。久しぶりの食事。若い男か。精力の出る血を飲めそうだな。この腕の傷を見ろ、人間。貴様らにつけられた傷。この私を隠れざるを得なくさせた忌々しい傷だ。I'm not lying. I think if there is a time to go all out and like be a devil and shit, it'd be now. But like you gotta pull that little chain on your chest, huh? Have you thought maybe you don't? Maybe it's tough. It's really a tough situation because like, did she lie about the cat? And if he does end up killing this demon, does he still get to touch Titty? And those are the options you gotta weigh in your head. Like, is it better to be dead right now or? Yeah, I don't know. 食事が吠えるな、人間に。
刻まれた傷、人間の血で癒させてもらう。まずい、まずい血で復活してしまったではないか。口の中が気持ち悪い。他の人間で口直しをしなければ。 Where's the cat? お前は悪魔と仲良しにでもなりたいのか？よくわしの話を信用できたもんじゃな。やはり人間は愚かじゃ。No reason to be a bitch about it. タバコの匂い、化粧と薬の匂い。それマジ？やば。Jesus. 悪くない匂いだな。口直しは子供に決めたぞ。 Not the fucking kids. 約束通り人間を連れてきたんじゃ。ニャーコを返してもらう。ああ、そういう話だったか。ニャーコ、私にまずい血を持ってきた罰がまだだったな。ニャーコ、ニャーコ。ウヌの名はニャーコじゃ。猫にしてはうまそうな匂いじゃな。ひょろいなりじゃのう。もう少し太らせてから食ってやるか。No. Don't show me the sad backstory. 早く大きくなれ。 Not ニ fair. ャーコを殺すのが楽しみじゃな。目があったやつは全て殺してたからな。悲鳴じゃない声を聞くのは不思議な感じじゃな。 I need to. Dude, we got 8 minutes left. Let's see if we can take care of this demon within those 8 minutes. Because this is some. I'm not saying it's bullshit, but like, come on, man. Like, I don't want to say Denji deserves better, but like, Denji, come on, kill this thing, save the cat, touch some titties, have a good day. 不思議な。血の悪魔よ。血が足りない。猫を殺されたくなければ人間を連れてこい。ポチタをもう撫でれんと言っとったな。ウヌの気持ちが分かったぞ。ひどい気分じゃな。まずい血ばかりだ。口の中が気持ち悪いぞ。子供の血でうがいをしなければ。Denji, do something! God damn it, Denji. うがいをした後は前妻に生娘だな。メインは肉好きのいい男。デザートは妊婦がいい。俺の胸返せ。私の血を飲んでる。気持ち悪い。貴様の血など飲む気も起こらんわ。ポチタがいなくなった時があった。朝起きたらポチタはいなくて、街中を探しても見つからない。
悪魔に食われちまったって思ったけど、家に帰るとポチタは泣きながら俺を待っていた。ほっとしてそのまま一緒に寝たのを覚えてる。あいつはニャーコを悪魔に奪われてどんな気持ちで眠ってたんだろう。Oh, you're fucked now, bud. Oh, this is gonna be a problem. Yeah. Yeah. Bitch, get the fuck out of there. Get out. Don't look. Run. Run! Run! バカが食っちまうぞ。人を逃がした。悪魔のくせに何がしたいんだ。てめえが腹裂いて胸もむんだよ。They're causing a lot of damage on them. I think everyone's gonna be upset about the damage caused, but damn it, he gets results. And that's what you want. You want someone who gets results, causes a fuck ton of damage, calls it a day. You know what I mean? Kill! That's some good fucking moves, actually. 人間を逃がすようなやつに俺は切れるか。チャンスを引っ込めれたな。体にそぐわぬ怪力、その力でなぜ人間を助ける。誰が助けたって。野郎の命なんざ死ぬか。Oh my god! Don't tell me this fight ends in this episode. Don't tell me this fight goes in the next episode, because that's unfair. That's unfucking fair. Let him cook. Let Denji cook! まずは回復だ。タバコ臭い血だが今は許そう。なぜ生きてる。散々な迷惑があってよ。我慢しかしてねえのにまだ人もみもしてねえんだよ。 King! Don't let's be in. Thank you, Christ. Fuck him up! Fuck him up! Run! Run, bitch! Yo, sorry, not sorry.
clap. It technically was an easy clap, but he didn't seem to have any trouble with this. I don't even get to see what the fuck happens next. Alright, we'll go with the next episode, though. It looks like all the outros are different. Yeah, it does seem like they're all just very different, huh? I'm with it. I'm with it? Oh, she's the goddess that he aspires to worship. Because she saved him. I'm like kind of with it. Are we ever going to get to see him fight? Fair enough. Alright, guys. Thanks so much for watching. If you don't mind, like, comment, share, subscribe. Question of the day is what demon or what devil would you think would cause, like, the most fear? Or what devil would you want to be paired with? Let me know in the comments down below. Thanks so much. Peace out. Catch all of you tomorrow.